21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2022 March ni 16 thawngchimnak kan thawk ṭhan la. Pakistan ram cu a palhmi lam ah a kal kong rammi zatuak 80 nih an zumhnak kong hlathlainak ah hmuh a si. Pakistan ram cu a dik lomi lam ah a kal tiah rammi zatuak 80 nih an zumhnak kong an hlathlainak nih a langhter. 2019 August thla dih lei ah ramchung rianharnak kong le phaisa tlaknak kong nih mizapi caah a bik in lungretheihnak a canter tiah theih a si. Cu pinah tuan deuh kum khat he tahchunh ahcun Pakistan rammi zatuak 86 nih a hmunmi rian si khawhnak kong he pehtlai in zumhnak a zor. Mah hna hi hlathlainak lei company pakhat a simi Ipsos nih a tuahmi ah hmuh a si. Mah hlathlainak ah ram pumpi in minung 1048 an ruahnak halmi a si i mah chungah cun zatuak 67 cu pa an si i zatuak 33 cu nu an si hna. Hlathlainak a phimi chungah zatuak 86 cu khuapi area in an si i zatuak 37 cu kum 30 le kum khat 40 kar kum aa khat lomi hna an si. Ram hi a dikmi lam pakhat in a kal maw timi biahalnak a phitu panga chungah pali nih a dik lomi lam ah a kal tiah an zumh i hi dirhmun hi tukum chungah zatuak pasarih a ṭha lo deuh cang tiah an zumhnak kong theih a si. Kawhkareh peng kahdohnak kong. Kayin ramkulh Kawhkareh peng ah KNLA bu le sac ralhrang kar kahdohnak a fak i March ni 15 zinglei ah Kawhnuaih khuapawng zong i dohnak a chuak tiah KNU thonghrampi nih Mizzima ah a chim. Kawhkareh peng ah March ni 14 zan kahdohnak a chuah hnu ah March ni 15 kahdohnak a chuak ṭhanmi a si tiah theih a si. Kawhkareh Kawhnuaih lei ah March ni 14 zan in March ni 15 zing tiang a si. Aa hliammi le a thimi kong zeihmanh thawng fiang theih khawh a si rih lo tiah KNU Brigade 6 thawng nih an chim. Kawhkareh khua ah a ummi sac ralhrang 97 chaklei bu nih i doh lio ah hriamngan in an kahnak kong Tuan i an i kahdoh ruangah ralzaam an um i atu tiang an hmun ah an kir kho rih lonak kong hna pawngkam um khuami nih an chim. Kawhkareh peng chung kahdohnak ruangah ralzaam 30,000 hrawng an um tiah KNU nih thawng an thanh. Lekeko khuathar ah hmun a khuarmi sac ralhrang hna cu nithum chungah hnupil in chuak dingah KNU Brigade 6 nih March ni 7 ah ralrinnak ca an pek hna hnu ah a fakmi i dohnak a chuah hi a si. Atu Kawhkareh peng ah kaphnih kar a fakmi i dohnak a um caah kahdohnak a fak chin lengmang kho tiah raltuk a cawng liomi nih an ruahdamh. Miphun le ram caah Salai Siang Thang Lian a nunnak a liam. Chin National Defense Force CNDF ralkap paralṭha Salai Shalom Siang Thang Lian kum 28 cu 2022 March ni 15 ah amah nih a biakam bantukin ram le miphun caah a nunnak a pek. Miphun dothlennak ca i aa pumpeknak cungah CNO CNDF nih upatnak sang bik kan in pek i tantakmi chungkhar nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna. Chin paralṭha kan miphun ralkap Salai Shalon Siang Thang Lian ram le miphun ca i naa pumpeknak le na ruah naa ruahchannak pawl hi na tantakmi na ṭuanhawi CNO CNDF nih kan philh lai lo i Thahrum hmang nawlngeihnak latu ralhrang pawl an cimih cikcek tiang kan run doh lai tiah a kalcia na ṭuanhawi paralṭha pawl le na min chalh in bia kan i kam tiah Chin National Organization nih ngaihchiatnak le upat peknak cathanh an chuah. Chin U peng Sipakan khua ralhrang nih inn 30 an khangh. Sagaing ramṭhen Chong U peng Sipakang khua cu ralhrang nih March ni 9 ah an luhhnawh hna i minung umnak inn 30 facang rialnak pahnih hna an khangh tiah theih a si. Mizoram ah kal aa timmi Matupi mi pahnih bomb nih a puah hna i pakhat cu a hmun ah a nunnak a liam colh. Chin ramkulh Matupi peng in Mizoram lei ah motorcycle in khualtlawn aa timmi minung pahnih hna cu lampi ah bomb nih a puah hna i pakhat hmunri ah a nunnak a liam. Pakhat hliamfak a tuar tiah theih a si. Annih hi Matupi khuachung ah inn an hlang. Ralhrang nih khual cazin an check caah chuah ai timmi an si. Lampi ah bomb nih a puah hna tiah theih a si. Pakhat cu hmunri ah a nunnak a liam. Pakhat a dirhmun hi thinphang a si. Hi bomb hi mizei nih dah an hmanh ti theih a si rih lo tiah khuami nih a chim. Kalaymyo thonginn in zaam aa timmi pasarih an kah thahnak kong ralhrang nih an thanh. Kalaymyo thonginn ah minung 50 hrawng cu zaam an i tim i thonginn ṭuanvo neitu mi pathum an tlaih hna. Ralhrang pawl nih thongtlami pasarih an kah thah hna i thongtlami 12 hliam an tuar tiah March ni 15 ah ralhrang pawl nih an tarlangh. Mawleih khua ah sac ralhrang training tuah lio ah kahdoh a tong i sac ralhrang major telh in pali an thi. Sagaing ramṭhen Mawleih khua ah sac ralhrang training a pemi ralhrang bu cu mizapi vengtu bu PDF fonh nih an kah hna i sac ralhrang major pakhat le training kaimi pathum an thi tiah PDF Kalewa nih nizan zanlei ah thawng an thanh. Mawleih khua khatlei kam menghra ah a ummi Thawta khua i ralhrang training cu March ni 14 zing suimilam pahra le cheu ah kahdoh a si. Mah kahdohnak ah sac ralhrang ta a simi kabai meithal panga, kuanfang 850, 5.56 kuanfang 390, A3 bomb pahnih le phone paruk kan lakpiak khawh hna. Ralhrang bu hruaitu inn cu mei in kan khangh hrawhpiak i training kainak hmun zong kan lak khawh tiah cathanh ah an langhter chih. Mah khua cu ralhrang lei ṭang ngut an si. Mah training ah sac ralhrang major pakhat le ralhrang pahnih an um. Training a kaimi cu 25 hrawng an si. Training an thawknak hi a sau rih lo. Zingtuan tein kan va kah hna caah cheukhat cu an zaam manh tiah kahdohnak ah aa telmi PDF Kalewa chimnak nawl ngeimi nih a chim. Mah kahdohnak cu PDF Kalewa, Mawleih PDF le Mawleih peng PDF pahkahphah hna fonh nih kah a si. Hliamtuar le a thimi an um lo tiah theih a si. Thawta khua cu inntung 160 leng a dirmi a si i Mi tam deuh cu sac ralhrang lei lungtlingmi pawl an si. Tu bantuk in sac training an pek hi Mawleih peng ah a voikhatnak a si. Tu dirhmun ahcun mahka khua ah ralhrang thazaang 100 leng Mawleih in an ra i hmun an khuar tiah Mizzima thawngzamhnak in theih a si. 21 The Chin Times zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.